Let him cook. Let him cook now. Let him cook. I said let him cook. Margie. Huwag na gobot. Ano? Ah. Well, Joe. Sticks and stones will break their Ano tawag sa bones. bading na mabait? Prepare for battle. Di ba ano tawag sa bading na mabait? Rock on. Di ko alam eh. Ano yan? Good ding. Gawain nila. Pwede na, pwede na. Wait sa'yo. Good ding. Good ding. Eh, nakita mo na yung clown na nagtatago sa mga bading. Head for the quarry. Hindi. Sabi na nga ba? Going. Yes. Isipin mo yun ha, hanggang Live bukas ka na, ha. Jim. Pag live ka na, Jim, wag mo na akong ginagawang katatawanan. Yung nakabaliw ka. Isipin mo yun ha. You Clown na nagtatago 30 sa mga bading. seconds to battle. Hindi mo pa nakita. Hindi. sure. Good, good, good. Roll. Live Siguro ka na. ba? Gusto mo i-toss ka ba? Gusto mo i-toss ka? Diyan lang kaya. Sige, Oo, magaling pwede. man. Wait lang. Dito, Open dito. up. Lapit na. Hindi yata abot. Coming in. Ow. Gabot. Ayaw, Ipi. I gather no moss. Hello? Ano lang, kukulong ka. Hard Opya. times coming. Bumabalik eh. Bumabalik. Head for the quarry. Oo, lugi ako. Sure. Hindi pa nag-TP. I'm proud believer. Puta na kasi yan. Nice one. Ito lang ang kung sino. ulo. Blood. Better Hindi, yours nakita mo naman yung than picture niyan. mine. Hindi ko alam kung sino artista to, pero artista to dati. Proud believer ang puta. Pero nakita mo na yung clown. Going. Di nga! Nakakasip eh. Dahil mo sa Never akin, be, nakita mo. never be. Dahil mo sa akin pag nakita mo na. Ay, wala. Kwento ko Wala. pa kayo. Hard feet. Right away. Ay, na yung panglima natin. Andito na, pinakamalakas mga asar. Tara pare, dalawa ko top, dalawa ko top. Last pala. Wait lang. Sige, doon ako sa ano. For the quarry. Tago lang sa puno. Tara. Sige, sige. Kulang sa phone. Draw, draw. A rolling stone. Oo, gago patay tayo ta. It's not fun. Alam ka na nun sa Oo. pala. Wala, basic. Basic sa akin to. Oh shit. Isang kumpas lang. Nice Naku, one. wala Oh, pa. go- Ay, bot, yun, lakas. Ba't yung range nun pare? Bot? Hindi ko na namatay. Hindi, ikaw nakapatay. Kung nakapatay. Di ba, ba't napatay yun eh? Grenade. Dyer's Akin turret dapat has yun eh. been killed. Grenade ako, tama. Ay, granite. Ano? Isang buwan na ako din naglaro nakita ko yon. Ito pala yun. Going. What the fuck? Going. God is watching me. Kinraya yung ano. Turbo ball. Yes. I'm not Crow. tiny. Coming in. Kung may one siya, may one ng talinan eh. Look now. Dieted. Forward. Pumunta ka kanina, Jim. Basic lang mo. Hindi pare. Bakit? Last one, no? A soldier's Nice. death. Of course. Ano eh. Kala ko kasama ko eh. Sabi nun,
Sir, ano yung ano? A rolling stone. Try. Si Tropa. Yaya. Damage. Radiant's courier has been Wala, di ba pinasama ni Sir Mark eh. Hindi, Arlo lang. Okay lang. Tatluan sila, totoo. Tara, West. Hindi, dito na. Okay na to. Dito naman yung ano, Inbo. Head for the quarry. Ang vision na. Saan yun? Kobe! Ah, Thus, look out for fallen rocks. I doff my capstone to you. You got it. Come to axe. I'm not ready. Tiny, coming in. Masakit. blast. Ayaw kasi niya blasan yung ano. I'm under attack. Sure. regeneration. Or data. Wala akong mana. Ay, sabi na nga ba? Ewan ko kasi ba't gumo yung PA? Give it not a second thought. A rolling stone. Of course. Come and get it. Hell's rolling out. I count. Anxiety. Rolling. Wal ng buhay, 1-6. I gather no. Not yet. I'm under attack. Rock'em sock'em. Nice one. Wax falls in battle. Tiny coming in. Middle is missing. you. Rolling. It's not funny. Ay, Aray, Jade ayun. Frost. Ang ano. Ano yun smoke dito? Lebron James. Rolling out. Right away. Forward. The enemy's Tara middle natin. tower has fallen. Fit for a Tiny queen. coming in. Tataan dito. Your bottom tower is under attack. Not yet. Meron. Mantle. Of Nice one. tabulation. I scream bloody murder. And may shovel ako pare. Your middle tower is under attack. Bait ako pare. May blink yung ano, Axe. Ayun. Your middle tower is Keep under up. attack. I'm under attack. Lang mana. Tiny coming in. No. Toss. Nice one. Get some. What the block, brother? Gulong. Uy! Yun lang. Uy, pare! Alis ka na! Ayaw ko pala yun. Nice one. Di na doon. Nice one. Ano pare, may blink ka ba? Pwede natin gawa. Ay, di, andyan. Hininga ka talaga. Pero ano ba yan? Data? Wait. Head Game. for the quarry. Uy, kulong. A rolling Blay. Ayan na. Dito ako. Ino. One Ito Taiwan. yung aking... Eh, si Willow, sa ikuhan lang yun, oh. Yun, oh. Grabe naman yun. Ito pa. Yun po.
Ay naman. Mo? Opera natin, opera natin. Pear, pear. Grabe naman yun. Dali ko talaga mag-pog na. Ayun, marunong pala siya na, nagbibigay ng buhay. Ibigay naman pala par. Ginagawa. Eh, zero lang eh, kayo naman. Sarap talaga ng ano. Iyas sa may Arcana. Holy Oh, shit. yun oh. Hindi kaya natin patin. Sobrang tapang na, sobrang Latina. Sobrang Latin. Dire structures are fortified. Rolling out. Yung tup-tup ko. Galing pala niya ng Ang sarap mo nan. Yung, Uy, Uy, naglag ako. uy, mabilis. akin. Uy, naglag ako. Hindi natin pa uwi. Sunstrike. The Sunstrike. enemy's May ano bottom pare? tower May has ano. Ay, fallen. sige, nag-out ko pala. Ox. Tipping out up. Pinubuhay ko, binibigyan ako. Solid ka. Tara, try natin ito. Dumi. Ano nun? Dito ah. Sobrang bait. Solid ka Dito. talaga nan. Head Yeah. for the quarry. It's not time. A rolling stone. Head for the quarry. Piyot. Karara. Rararara. Right away. Wait, tara, may dastad. Wag yan, yung Walker. Get 'em. Matay ako. Pare, lipad ka. silent. Ito ba? May bata. Uy! Nalipad daw sa kalaban. Rock on. From gravel to the grave. Lipad ka pare. Tiny Airlines tawag doon. Uy! Uy, Uy, buti meron. Uy! Hindi pa rin. Oo pa rin. Lunat na na. Kita ata ako dun, no? May word doon, di ko pa na-word. After P-show. Wiw! Puro ganyan. Ayo. Chupi-chupi! Chup-chup-chup-chup-chup. Diyan na kami. Natatalma ka na ako. Sabi niya. I'm a monster kill. Sabi nga yun. Isa. Dikitan nyo, dikit kayo. What the fuck? Wala ko ni Lord. Rock on. Mahal ni Uy, Lord. top. Yan ang delikado, Jimboy. Kaya mga Jimboy. Has been killed. Wait lang. Ito ba? Ayoko The yun. enemy's Ayaw ko middle May dasto. has fallen. Wait lang. Your bottom tower is under Wait lang, attack. ganda ko muna ako. Your bottom tower has Ito fallen. naman yun nun. Sige, talo. Oo, ba't malis? Nice one. The earth. Ikaw, Ay, hindi ikaw. pare, naglag ako dito. Another Naglag ako word. doon. Sorry. Sarap. Double Ay, damage. Uy, oh. Ay, bata. Ay, yan. Head for the quarry. Wag, what a combo. Namatay na hindi nilalapitan eh, no? Iba Jojo. Rock on. solong natataw ba? Bot. Yo, si Wesley. Dali withdraw. Tahimik lang. Bibili ako eh. Tara pare. Sige. LeBron James to. LeBron James. Boom. Dahil ng kamay. aliw. Ito, nakakait ko yung axe. Ito pare, balik pa to. Dagger. Of course. Oo, mamatay ako yun. Wala akong Wala yung force stop ah. Ay, tanga. Tanga ng soundtrack. Nauna. Uy. Kaya sa Sivilo. Doon. Ano, biblik? Boom! Nakawalik, Lebron can dunk. Coming. Ayun na.
Eko, Alingilo. Nene. Lebron James. Oh, ay. Ay, Oh my God! Call. The calling. On the way. Ah, sino yung invoker? Op. The enemy's Ano bottom ang tower laban? has fallen. Manalo lumabas eh. Naman na ito. Ay, tos pa labas ko to. Ilang buo yun, oh. Kawawa. Oh. Ayun, oh. Uli na yan. Okay, bagbag mo din baloy. Diba? Exquisite. Ayaw mo itong carry ah. Your top tower is Yan, under attack. kumuha ng Gary nila. Kakakuha lang na Aghanims ng invoker, wala yung buyback. The enemy's bottom tower has fallen. Your top tower is under attack. The enemy's bottom tower has Wala sa fallen. mula kayo. Tayo. Ayun na, sabi sa inyo eh. Ay! Gago pre, tulong! Okay, dadaling ko yung point oh. Kaya na tayo. Dadalhin Silence talk. Oh, totoo ba yan? Wala ko, totoo. Pagasolina muna ay sa akin. Nan, bigyan mo ako buhay nan. Is under attack. Yung ako mani. Sabagay, tama na. Doon si Axo. Yun, oh. Coming. Tipping ako. Wala akong blink ah. Uy no, sobrang lakas oh. Sobrang lakas. Uy no, makakaway po. Akala ko talaga Uy, napayos ka. bubuhay. Wala ko talaga, mabubuhay. Apat pala yung smoke ko, di nagagamit. Dire structures are fortified. Ko para sa small game balloons. 1 minute na lang ayaw niya i-bake. Ano ba yan? Ayun no. Oo. Magandang setup. Hindi na lang ako mag-talk. Parap na, no? Ay, pasukan. Ayun no. Uy, Goxy! Yan, pumasok. Uy, Ayun no. uy, Enemy's Aroy. Sakto yung ano. uy, Goxy. uy. Sakto yung tornado. Ayun, no? Creepy, oh. Dito siya. Wala naman ang ano eh. Ganda nun. Dalawa. Look into my May pista ako sila. Uy, loyo nun, oh. Hindi ko wala akong mana. Sakto yung tornado. Jim, kumana ako Jim. Punta na ba? Ito na ako pare. Wala ka mana. Wala ang arcane ko eh. The enemy's top barracks has fallen. Paano kayo gagasolinahan? The enemy's top barracks has fallen. Punuin ko yung tanke mo. Ay, yung boy, yung punuin ko yung tanke mo, Wesley. head for the quarry. Maawas-awas. The enemy's middle tower has fallen. Easy game. Double down. Game. Tapos ko na. The enemy's middle barracks Okay. has fallen. Sarap pala, ano? The enemy's middle barracks has fallen. You now Wala na. have mega. Lumabas. Hindi ka kasi naniniwala. Sabi sa'yo, bibigyan na namin green, eh. I gather no loss. Sarap tumae. Solid. The enemy's middle tower has fallen. Hindi na The dali. enemy's middle tower has fallen. Ouch. Ilok po. Wala, di ako hinil nilan. Wala akong buhay. Wala pa ako bahala. Chop, Go chop. Wesley, oh. Lebron James, oh. Silence. Wala silence. Uy, pudipin nyo. Gusto ko mag-echo na malupit. Echo! Ayun, pumunta ka. Tapos So, yun, 12 Go, seconds. Tep, go, Tep. Dahil wala ka, 10 Ako, seconds. dinigay ko, Radiant dinigay. victory. 10 seconds. naabot ng pre. Okay na. Grabe talaga sinan pag sinan lang kakambing. Grabe, pog na nilan. Awas-awas. Iumpog na yan. Ba't nilalabas yung puog na mo? Basta supsupan. Gustong gusto niyan. Lion, Pugna. Sali.